Yog hais tias leej twg txawj mus nrog ntuj hais lus na, hais tias kom ntuj txhob los los nag lawm, peb tau kev hlais yam na. Hlais yam no lawm hov los kua ntau tshaj, ntuj txwm muab ua piam tas li, yog nyob ntawd kuv muab tua pov tseg. Yog ib tug txawj nrog ntuj tham no hais ntuj li ntawd, rau qhov hais tias los nag kiag tag nrho txawm sib ntsuab xiab tuaj thiab na. Peb cov hlais yam peb tsis xav kom los nag lawm. Leej twg txawj nrog ntuj tham, hais kom ntuj txhob txia kua. Twb yog tias laj laj ntsia li. Chim siab kawg. Hlais yam tau ib taig ib taig es ntuj txhab tau ob taig lawm. Ntuj os ntuj, thov thiab, tsis xav yuav nej cov kua lawm. Yog leej twg pom daim duab no ces muab xa mus kom thoob ntiaj teb no, ntuj los los nag li tsis tau kev hlais yam na, es kom ntuj pab cuam tshav thiab es peb thiaj tau hlais yam na. Yeej muab tshe na, tshe mus kom txog ntuj.